Jawmirawo waɗi berle ɗiɗi malaika en ɗon bana andi to aɗo nasta pays étranger, aɗo mari passeport, ɓeɗo hokkama visa, il n'y a pas l'atteinte au droit civique. Nonnoon lahira bo, to a yetti a tawan police frontière, les premiers anges à te recevoir sont des anges vraiment le plus méchant de tous les anges créés. Allah seniɗo tagi malaika en ɗiɗo, o resi ɓe, kamɓe on Munkari ɓe Nakiri ɗo. To a maayi, kamɓe on premier yimɓe je artata recevugo ma aɗo a frontière en venant de la vie actuelle. Ɓe hosa ɗereji ma, ɓe laara anɗo ka ɗume on a huwanno sam, kala ko a huwi pat ɗo mentionni a waali naafugo ma burtan a waali. وكل إنسان Jawmirawo wi ألزمناه طائره في عنقه. Kanjum on woni passeport makko. ونخرج له يوم القيامة Ɓe wiyamo ɗume? كتابا يلقاه منشورا. Ɓe wiyamo ɗume mala goni yeccumo le? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. To. من اهتدى Jawmirawo wi فإنما يهتدي لنفسه. Mo majji bo? ومن ضل Jawmirawo wi فإنما يضل عليها. Nden o wi ɗume? ولا تزر وازرة وزر أخرى. Nden وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wallahi jawmirawo wi wala mo o yangitita sey to o waɗi nulaɗo wari yeccima nda ko Allah wi, ɓe janganima lettre Allah ɗo, a nani nde a sali huugo ko Allah wi, nden Allah yangitama. Allah jo o yangitittama dew a anda jotta hamin ɗo waaja ɗo nanoɓe waaju woni ɗuɗɓe, amma hotoɓe ya hutinira ɓuri famɗugo ɗo. Lettre on wari daga Allah, o hokki annabijo wadda, o wi min wara min janga lettre ɗo, min nana ko woni ha ton, min huwa. Kanko on waɗi duya, kanko on waɗi lahira, kanko on ɓili asama we'iti leddi, kanko waɗi hande ɗo aljanna, o ñiɓi yiite, kanko waɗi risku, o waɗi talakaku, kanko waɗi keɓal, o waɗi asar, kanko waɗi jaleɗe, o waɗi bojji, kanko waɗi seyo, o waɗi suno, kanko waɗi daki dagiɗum, o waɗi karam ɗum, kanko on waɗi bojji, o waɗi jaleɗe, kanko on waɗi woodi, kanko waɗi wala, kanko waɗi ngendam, o waɗi mayde, kanko bo umri mboɗenga haɗi hallende, kanko on bo huɓɓi yiite, ñiɓi aljanna, kanko on nuli annabijo, o jippini sheɗanu, o wi on waɗa ko on yiɗi pat. Faman sha'a fal yumin wa man sha'a fal yakfur. Jawmirawo hokki amin démocratie total ha nder Qur'an, il n'y a pas l'obligation dans l'islam. إنا هديناه السبيل Jawmirawo wi إما شاكرا وإما كفورا. Jawmirawo wi o waɗanin ɓi adama laawol dede no heɓtoto laawol aljanna, imma o yetta Allah o huwa ko Allah wi ko إما شاكرا ko o yetta Allah o suuma lewru ramadana o heɓa aljanna إما شاكرا ko o yetta Allah o yaalira ha julurde, Allah yaramo les tuta إما شاكرا ko o yetta Allah o janga alqur'ani, qur'anu man ernamo ka إما شاكرا ko o yetta Allah o muya ɗon ka Allah yarnamo wendu annabijo إما ko شاكرا o yetta Allah o dara be jama'are o juula, Allah hawtamo be إما ummatoore شاكرا ko o yetta Allah o wi'a gonga ñande gonga jawmu gonga وإما كفورا ko bo o hurana ayaji Allah o waɗa ko Fir'auna wanno o nafa وإما كفورا ko bo o hurana ayaji Allah o waɗa ko Saddadumnu Adu waɗi no yehi وإما ko كفورا o hurana ayaji Allah o waɗa ko Nabirumnu Harisu waɗi no dilli yiite وإما ko bo o كفورا hurana ayaji Allah o waɗa ko Walidumnu Mungirata waɗi إنا اعتدنا للكافرين. Jawmirawo wi shiryani kala kefero mo sali ko o wi pat ɗume. أعتدنا للكافرين. Kala mo sali juulugo hurani Allah waɗi irin keferaku ɓeya ɗo pat jawmirawo أعتدنا للكافرين. Allah wi shiryani ɓe ɗume mala goni yetti سلاسلا sallalluji o resa وأقلائلا ɓe dundule nden bo وسعيرا. Bo yiite bo ɗon a andi dundugal na na yi tomin bolan min kadi tomi tafsiri alqur'an ɗo mi yiɗa a dilla a faamay na yi goɗo feere wawata wigo modi bo mi faamay alqur'ani ɗo tomin tafsiran min wurtina nde jalla to a ñukkini nde an fumala goni Allah accatama a a yi to ɓe mbi dundugal ɗo a andi dundugal na sawru man on ɓe wafata ha ɓaawo hoɓɓudu goɗɗo nane ɓosaru ɓe ɗo haɓɓira be dundugal leggal noppiwal ɓe fala ha ha dande maru ngam talu ƴakkata ɓoggol ɓe yaha haɓɓa ha kombi tuggere to ɓosaru waɗi ha ƴakkani tawa leggal nano noon bawɓe haɓɓugo ɓosaji haɓɓirtana to nden jodaga dundugal je Allah wi ñande dargal ɗo na irin sawru nduɗo ngam kayru fu ɓe ɗo wiya ndu dundugal ɓe ho'a koste kefero ɓe yara ha hoɓɓudu maako ɓe ño'a hoore maako jotta kam ɓe waɗi mo x x ɓe wiyata be français na be arabia bo ɓe wiya lamalifi ɓe sallini hoore maako sorni saka kosɗe ha waɗi ni o warti mbiya siijo a faami nden ɓe wadda dundugal go ɓe wallina ha hakkunde hoɓɓudu maako ɗo. Kosɗe bo ɗo gal ɓaawo. Nden ɓe haɓɓa mo nonon, ɓe ho'atamo, ɓe sakkina ha nder yiite be sallalluji be dundule. Nden ɓe ho'amo, ɓe wukka bo nder yiite sa'ira. Allah sin ɗo rena amin yanga damare magge. Dedei komin bolwata ɗo, mala goni loru a janganami aya ɗume a wino ma. Mala goni lornanam aya ɗo min nana dedei ko Jawmirawo wi. Wa kulla insanu Jawmirawo wi amsallahu ta'irahu fi uniki. Yawwa, min ɗon no bolwa le départ de la vie éternelle, parce que Dieu n'a besoin d'aucun prochemnière arrogant. Ngam a laati a sata hoorejo, a ɗan dampara ko a kasi pat bakama ɗo lahira. Wala mo waade anda ha walata, wala mo Allah anda ko huwata. Billahi lladi ha a andi a yata a wala pat, waade ɓurima andugo lawol suudu ma. Aynama takunu Jawmirawo wi mo ɗumema ala yudrikumul mautu nden bo walau kuntum fi burujin mushayyada. O wi ayna ma takunu, mala goni yeccumo ko jawmi Aynama takunu ko toy on laati, to ni nder berni on woni, ko nder kawye waade, Aynama takunu ko toy on laati nder ñibre, ko nder annora waade yimon, Aynama takunu ko toy on laati on ɗo nder gaska, ko yaasima ka waade ɗo yiyamon, Aynama takunu ko toy on laati on wa'i leggal, ko on ɗo les magal, on ɗo nder jungo waade, Aynama takunu ko toy on laati on ɗo nder ndiyam, ko yaasima jam, yudrikumul mautu waade yottan mon, ɓorta mon ngapaleji mon, ɓorna mon kasa mon, yudrikumul mautu waade yottan mon, sendira mon be suudu mon, hawta mon be habrire mon, yudrikumul mautu waade yottan mon, sendira mon be rewɓe mon, hawta mon be ƴamtoɓe mon, yudrikumul mautu waade yottan mon, sendira mon be jawdi mon, hawta mon be kuuɗe mon. Walau kuntum bi burujin mushayyada. Walaw kuntum, ko da on laati li hawfil mawti, ngam kulol mayde ɗo on doggi on nasti burujin fi burujin, ha burjiji asamanji musayyadatin sattinaɗi na wala mahol ngol meeɗi satugo ɓura mahol asama ko وبنينا فوقكم سبعا شدادا. Saɓan jeeɗiɗi sidadan, wato sattinaɗi ɗi Jawmirawo wi mahi dow amin ɗo nato satugo mahol, ngam aɗo numa tu es bien protégé, hein? Aɗo numa tu es bien protégé na mahol asama on le plus dur de tous les murs, ngam comme mur Berlin jooɗi 3 siècles, ɓe c'est déjà détruit. Amma mahol Allah ɗo wala mo meeɗi yigo pe'ol, wala mo meeɗi yigo mahol asama ɗo seeki, wala mo meeɗi yigo asama ñorwi ɓe ɗo yiɗi lootago, wala mo meeɗi yigo asama ɗo sukki ɓe ɗo ɗaɓita yimɓe ha buwa. Wa billahi lladi Allah bi a dañama a tawi asama a maya a acca asama, ko rima fu tawa asama maya acca asama, nden bo kala ko rima fu tawa asama wata acca asama, mahol mahangol pat tawa asama yibba acca asama, leggal pungal pat yora yibba acca asama. Allah wi ngam satugo mahol ɗo, to a numi a doggi a nasti nder mahol man ha a hisa wade, wallahi a hisata, ngam kanjum on o wi ayna ma takunu yudrikkumul mawtu, ko toon on woni wade yettan mon. To on ɗo numa ngam satugo asama ɗo on ñukkan, Jawmirawo banginanima kadi o wima walaw kuntum, ko da on laati fi burujin, nder burjiji asamanji ɗo musayyadatin sattinaɗi ɗo, wallahi on hisata mayde. A faami o wi mal maru illam nusara wala wirtaga ufuka samai bisullamin lam yuhladi, mal maru illam nusara wala wirtaga ufuka samai bisullamin lam yuhladi. Allahu akbar. Mal mar'u, ɓi adama laataki sam illam nusara, to na o ɓi leddi. Billahi llaji mala goni walaw irtaqa, ko o ƴeengi ufuqa sama'i, bombonge asamanji ɗo o nasti bi sullamin be ɓargal. To a famata ɓargal, escalier, si tu pouvais avoir un escalier qui pouvait te conduire jusqu'au ciel pour aller te protéger de la mort, tu ne seras pas protégé. A faami mala goni yeccumo ha nder Qur'anu ɗo bana Jawmirawo wi mal mar'u illamnu saraɗo, ɓi adama ka ɗum ɓe leddi Allah tagrima ha nde mala goni yeccumo le ha nde ألا بيات o wi يونا ɗume ha toye o mayata bo. وبها تموتون ومنها تخرجون. Yeccumo be leddi on Allah tagrimo, nder leddi on bo o tammi wongo. منها خلقناكم Nden o wi bo ha toye وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. To Jawmirawo timmini haala, o wi be leddi o tagri mon, ha nder leddi on tammi irego, daga leddi man on o tammi wurtingo mon bo, o ƴama mon ko on huwino dow ɓaawo maari. Allah we'itay leddi dow mere, Allah tagayma dow mere, Allah ɓilay asama ɗo ngam mere, Allah waɗay dina ɗo ngam mere, Allah jippinay alqur'ani ɗo ngam mere, Allah huɓɓay yite ngam wulgo baali na ngam wulgo balangu, o waɗay yite ngam ɓe wula sire, wala ngam foynugo ndiyam ngam wulgo geddo. Allah mo nani ko Allah wi, o waɗata ha o yiya ko watta. Wade ɗo andi ha a walata, Allah bo ɗo waɗi malaika en. أينما تكونوا Jawmirawo wi يأتي بكم الله جميعا ñalomare إن الله على كل شيء قدير. Jawmirawo wi aina ma takunu yawmal qiyamati, ñande darngal botto nder gaska ɓe irima ko ɓe sakkini. أينما تكونوا Ko toye on laati nder hoosere on nde a maayi ɓe sakkinima ko. أينما تكونوا Ko toye on laati nder ndiyam on a ili ko yiite on wulima. أينما تكونوا Ko toye on laati ɓe iri mon ñande darngal, jawmirawo wi يأتي بكم الله جميعا. To ɓe irima ha Amérique ko Afrique, jawmirawo waddan waddan. يأتي بكم الله جميعا. Allah waddan mon par, wadda ɗan dampara, wadda dampaɗo ɓe. يأتي بكم الله جميعا. Allah waddan mon par, wadda gujjo, wadda gujjaɗo, nda kuje. يأتي بكم الله جميعا. Allah wadda mon par, wadda defowo mbal, nda yarowo ɗam o woni. إن الله Jawmirawo wi على كل شيء قدير. Allaha jawmirawo bolwanɗo amin ha nder Qur'anu ɗo qadirun o timma bawɗejo ala kulli shay'in dew kala. يا أيها الناس. Jawmirawo ƴoni ɓiɓɓe Adama daj nder ladde be nder berni. يا أيها الناس. Allah ƴoni ɓiɓɓe Adama o accay rewɓe be worɓe fuu ha nder ƴona. يا أيها الناس. Allah ƴoni ɓiɓɓe Adama ko debbo be gorko, boɗɗo be ñidduɗo. يا أيها الناس. Allah ƴoni ɓiɓɓe Adama rimɓe be maccuɓe o accay ko goto. يا أيها الناس. Allah ƴoni ɓiɓɓe Adama raneɓe be ɓaleɓe. اتقوا ربكم. Kule Allah moɗon daga nage fuɗira hirna on mbiya gonga. اتقوا ربكم. Kule Allah mon on nana gonga, on joga gonga ngam jawmu gonga rena on. اتقوا ربكم. On kule Allah mon, on acca jeenu, on muña be rewɓe mon dargal ɗaɓɓa dargo ta nange fuɗi. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on janga alqur'ani, on gudina cacata nange fuɗa hirna tawra mon. اتقوا caca ربكم. Kule Allah mon, on wonda be gonga, on luuta fewre ngam nange ɗaɓɓa fuɗi. اتقوا ربكم. Kule Allah mon, on yoɓa jawmu ñamande fuu ñamande mum, ta on ñama on mayda e maare. اتقوا ربكم. Kule Allah moɗon, on laato nder jangoɓe qur'anu, on mbiya gonga nder maare. اتقوا ربكم. Kule Allah moɗon, on tottina amanaji pat, on jottina ɗi haa ɗi goni. إن زلزلة الساعة Jawmirawo wiya min dimbande شيء عظيم. wallahi summatallahi dirngal dimbande darngal ɗo sayi un hunde on ajimun mawde asama wala ko mawni yetti noon, leddi wala ko mawni yetti noon, ñalowmare nde nangue fuɗirta hirna ɗo. يوم ترونها Ñalowmare nde nangue fuɗirta hirna ɗo mala goni nomin guirata. تزال كل مرضعة عما أرضعت. O wi ñalowmare man a yiyan kala mo musiɗanno ɓinguel pat ɗo dogga ɓinguel mum, ɗum ginnawol ko ɗum ɓi Adama, ɗum dabba ko ɗum yerande, kala ko rimata pat dogga ɓinguel mum feere darda feere ngam kulol dabba. وتضع كل ذات حمل حملها. Nden bo kala ko marino reedu pat doggan awa to rufan reedu muɗum mala goni ñalowmare nde nangue fuɗirta hirna ɗo na tawan yimɓe dow programme, parce que la rétribution ne cogne jamais la porte, elle va s'éclater, elle s'éclate à un moment inattendu, à un moment d'inattention. Elle viendra nous surprendre, les autres en train de faire la fornication et les autres en train d'adorer leur Seigneur. Ceux qui reconnaissent son existence à n'importe quelle heure, ils sont trop prêts avec Dieu sur sa prosternation pour reconnaître son existence. Et ils seront bien récompensés le jour de la rétribution. Dede komin bolwata ɗo ñalowma nde nangue fuɗirta hirna ɗo wala rendez-vous ngam a nangan BBC ɓe anda nangue fuɗiran hirna sakko ɓe hokka information, a nanga Jamus ɓe anda janggo dargal, a nanga France Inter, tu ne seras pas informé ngam wala mo jawmirawo yeccata janggo nangue fuɗiran hirna. A jangata Cameroun Tribune, a soda presse duya ɗo pat, tu ne seras pas informé parce que la vie n'a pas une date de péremption. En faami Allah on andi kanjum ɗo wala mo andi gaybu man sey Allah ñande man min waala. إن الله Jawmirawo waɗi noyi mala. عنده علم الساعة. Jawmirawo on andi ilmu yake andal dargal ɗo ñande man. وينزل الغيث. Nden bo o jippini toɓo maako. ويعلم ما في الأرحام. Kanko on andi ko woni nder rengato ɗum gorko ko ɗum debbo. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Wala mo andi ko huwata jango, jawmirawo wi. وما تدري أعندك نفس وموتة جنگو. بأي أرض تموت. A anda bo ha leddi toye a mayata. إن الله Jawmirawo. عليم كبير. Allahu akbar, jawmirawo alimun kanko woni anduɗo, kabirun kanko woni hibrowo. Wallahi to mallum jooɗi sankiti leddi o wima oɗo laara ngaybu faɗɗumo mbarawo a woodi mbar jaari billahi laji to a fi oɗo a woodi mbar jaari ya ƴamum wa yiɗi fu diga ɗo ha Madina o fewni Allah to a faɗɗimo marawo a woodi mbar jaari ƴamum mo a yiɗi fu to o wima nanon a wara min narta alqur'ani ha jamiul akamil qur'ani ɓe wi to a fi laarowo ngaybu ko ngam ɓe wi jotta doole wala ha dina to goɗɗo wari wima oɗo yeccama ngaybu na an yeeyi o laranama dey aɗo jooɗi o wari o wi o larante to o timmini kugal ma o yeccima faɗɗumo marawo amma to anon yehi kana anon yettefimo kadi o man ɗalaba wajada to nden ha majum ha laarugo ngaybu ɗo mallumen man kamɓe on ɓuri ɗuɗugo ha ɗo na a famina. To amma min timmina haala dargal mala goni, ngam yimɓe feere ka to min suditi ɗuma wuro seppargal, a faami? Min sudda yimɓe feere kam se to min yalti, amma na min suddan pour de bon dey. To min wari ɗo, min banginan Alqur'ani ɗo. Jawmirawo wi to goɗɗo jangi banginayi, yeccumo tawon, ngam kanko janguɗo o ɓuuri amin andugo to. إن الذين Be en yeccumo. يكتمون ما أنزلنا من البينات Be ɗume? والهدى Nden ɓaawo. من بعد ما بيناه للناس بالكتاب Jawmirawo wi. أولئك يلعنهم الله Nden. ويلعنهم اللاعنون. A ɓura tan pofɗena. إن الذين Jawmirawo wi. يكتمون Ɗume? ما أنزلنا من البينات Be ɗume? والهدى Nden. من بعد ما بيناه للناس Ha toyi. في الكتاب nden. أولئك يلعنهم الله Nden. ويلعنهم اللاعنون. Wallahi wanema Jawmirawo wi ha nder Alqur'ani, to ni a wari a ñukkini goonga a mallum, billahi laji, to Jawmirawo hoosima ñande dargal, a wiya ndikkanama to a dañaka non. Min ɗo yecca ɓe, amma mala goni a waajowo, to a ñukkini, Allah ñukkintama, wala mo ñukkintama, ngam layaru buusini wala ñande dargal, ngam ñande dargal walla Jawmirawo wi la yahfa minhum hafiya na wonno o bolwi Allah ma ya babal feere ɗo la tahfa minkum hafiya na to, ngam a woodi layaru busin, a mayima liman on tata du sakkina ha ɗo ɓe howa kasa ɓe sawama, ɓe ɗo waɗana mayɗo layaruna, ɓe ɗo accama be guruna, ɓe ɗo accama be halagare na. Wa billahi laji banni ɓe herɓatama a be kasa, a wala jiba, a wala dongal, a dilli sare, a wala bero bo se Allah. Allah on bo wino a ɗowta a ɓuyi tan to a wala gonga. To mala goni ha dew haala dargal en bolwata. Nden mi wi en ñalomande dargal darata ɗo tawan amin dow programme, ngam jotta amin woni ɗo, komoye ɗo mari programme ko huwata janggo na, a famina? To nden bo jotta hamin bolwata ɗo, a tawan mumini en, a tawan ɗan dampara ha nder nanoɓe waaju ɗo, a tawan dampaɗo, a tawan jeenowo kastaɗo hanki fo o waldi ɓe karuwa, o wara oɗo dari o wiyama kanko wato o waldi ɓe bordel. To tomin ɗo ɓolo banni, keddu mako gorgui mako nayi andi secret mako kadi wiyamo noyi way larude modi boɗo ɓolo wi ala waldi ɓe o ɓe accule way a yi yimɓe ɗo nana waaju way an bo aɗa wara mi miɗa irin kugal banni sam. Allah walla yimɓe ɗo nana waaju kam, mi miɗa irin haala banni ɗo funkutugo goɗo on. Allah min darwa ɗo miɗo daraka wato anduɗo se kadi to min ɗo bolwa, mi wi wane waldi ɓe karuwa, se o waɗani o ɓe a modi boɗo ka no bolwata bana min o no bolo bana an ha jotta a anda ɗum, an ha jotta a heɓtay bana on a wiyata a anda ɗum an on. Allah bolwanta, Allah mo andi ko a huwata on waade bo andi ha a walata waddima waddiyam waɗi mi wolwa no furuma wala maɓɓode waade andi lawol suuduma ha jotta a hiritay ɗum an. To mala goni yimɓe ɗo wadda ɓe programme, jotta a heɓan mo dawata ya nanga liɗɗi ha nder amin ɗo, a heɓan dawowo ya ngesa, a heɓan mo ɗo dawa ya lumo ladde, a heɓan mo ɗo dawa ya ɗaɓita debbo mum, a heɓan mo dawata ya tefa nagge mum, a heɓan mo dawata janggo ɗo ya howa mota mum ya laaña. A tawan o bo o goɗɗo wato sukusuku, oɗo ya lumo nayi, ko o ya o cakayna, ko o irin goɗɗi feere, wala irin mo a tawata na. Ko moye ɗo mari programme ko huwata janggo na. To billahi, nous ne sommes pas sûrs de la traduction. Min ɗo ñande ko feere min ñalla jawwawa se janggo wa se waɓi janggo asawere warta lumo warowo min potta an ka joɗa kam wala hunde feere, lumo en potta tan na lumo boyi tawgo ma beta fajiri se min rena nange her ɗo, ko moye ɗo laara hande ka buulol may nga asayna ase buulol nga sirgal hoɓɓuduma. Tu es surpris, yimɓe yeyda wiya a ɗume mi yiyata bana ɗo laaɓa kono ɓeɗo wiya an fu aɗo yiyana o wiya ko gite mon watta, o wiya fakat ɗo waɗa ngam fu mi yi bana laaɓi kam. On waɗa ni on tawa yimɓe feere fu ɗo bolo haala may, on laara herles, on tawa yimɓe feere on dogga, on yaha on yotta ha liman, on tawa liman ɗo simtira wartira ɗo jogi tasbirol inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, la ilaha illallah muhammadu rasul, laawol julurde noy baba liman to na on yi jotta ka dargal on dari koɓe wino go yetti kay allahu akbar jotta ka ɗan dampara dilli julurde. وما تشاءون. Daga ɗan dampara ɓe defombal. Yarowo ɓe pat. إلا أن يشاء الله. Rabbul alamina, jawmirawo رب wima. العالمين. Ko Allah yiɗi amin wigo ha ɗo, wala ko ɓi adama hoddirta o huwa be dabare makko sey to jawmirawo hoddiri. Ngam jotta fuu programme ji amin janggo ɗo, min wala sir janggo ɗo seto nangue man fuɗi heedi min boyi nde min yaha programme ji. إذا السماء فطرت. Mala goni de'itinam minti gotel ha mi hokka bayan dow aya ɗo, ngam dedei to en mbi en waɗi programme ɗo, to nangue vurtiri heedi wakkere hirna, mo yahanno guesa yahan guesa man na se to aɗo tamma a ñaman ko a remata nde a ya remana beeti fajiri nangue fuɗiri hirna, se udingo bane o ho'a tasbirol, mo yahanno lumo ya o yaha o sarja mota mako o dilla dow pont beeti fajiri nangue fuɗiri hirna, a udini kile a hoyi tasbirol, pasinja ma udini dongle mum dilli julurde, wala voyageur, chargeur yahata tasa, chauffeur yahata cakayna, yahata tike palke, yahay jawmu nayima yahata luumo. Duniya ɗo pat ñamata na ɗum vilmor ɗo dargal on a famina un problème mondial. Dargal to dari ɗo, ta tamma dari ha Afrique, daray ha Amerika, ta tamma dari ha Europe, daray ha Asie. Dargal to wari darugo ɗo, duniya ndu ndu pat, luumo duya ɗo pat wala ha ñamata. Nangue vurtiri hirna, yimɓe pat dilli julurde, mo rewatano Allah pat ɗo ya rewa, alors que le temps passé ne revient plus. A sakiti a wari aɗo tubana Allah yake Allah wala haaje tubu, dammugal tubu maɓɓi to a yi nangue vurtiri hirna. Goɗo feere waldi ɓe karuwa, o ɓoyino janggo fajiri, o dawa jaɓitamo, oɗo dilla ya tefa feere bo ɓe waɗi rendez vous, o sodnanmo limse julde. Nangue vurtiri hirna, a yiway janaba, a buy tan an bo min anda ko a yahata wiya Allah irin maɓɓe ɗo waagi to. Nden jawmirawo wi ñalowmare dargal ɗo, ñande nangue fuɗirta hirna ɗo, to beeti a tawa mbaro mbewa ɗo dogga nder wuro ɗo dilla ladde, mala rawandu sala, wala mo tefata nangugo bandum, rawandu hulay wamde, hulay rawandu, rawandu bo tefay ñamgo wamde. A yaɓan bicco mbodi, wallahi ndi wayltita, ndi ɗaɓɓita mo yaaɓini, ndi ɗo fooɗa ha ndi ta bicco man, ndi haɓana yeeso. A nastan nder maayo, a tawa liɗɗi ɗo haɓa vurtugo yaasi, a wiya liɗɗi noyi, ɗi wiya nder ndiyam on dargal dari, min wi ko ndikka yaasi. To ayi lingu ɗo ɗaɓita yaasi kana andi dargal on dari nder ndiyam, an bo aɗo wurta nder yaasi go, a wiya ndikkanama nder ndiyam, ngam ko moye ɗo ɗaɓɓita ha sorna yonki mum. Kanjum on o wima ñande man tashalu kullu murbi'atin amma arba'at, kala ko musinanno yonki, kala ko manino ɓinguel pat ɗo dogga ɓinguel mum. Nde o wima o tabaw kullu jati hamlin hamla, ha ɗo bo ɓinguel gonguel nder reedu ma, ñande man o yiya nder reedu dada ko dargal dari, o wiya Allah am jawmamam nder reedu dada am dargal dari, wurtinam yaasi. Lebbi ciki becci kay pat debbo man dañan, debbo daña ɓinguel, ɓinguel umma ɗo fo pargal jaburu ta'aka, ɓinguel fuɗi bakkude be sajiji ha ɓe gasim baki be dandandi on ɗo jala na dargal meeɗay darugo. Mi tammi dargal to tawi gono ñande gotel to ɓe yeccima to a jalina ɗum mi a yoɗa ga alsingina ñe kwa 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 kwa. Tu n'as jamais vu la rétribution, le jour qu'elle va s'éclater. وترى الناس سكارى. Watara aɗo yiya annasa, ɓiɓɓe adama, yawma ijin ñalowmare man sukaraɓe wuykuɓe nambal bo ɓe yari de ma. وترى الناس سكارى. A yi'an ɗanɗan para ñande man ɓe ɗo wuyki, ɓe ɗo wiya Allah am jawmam hokkutu amin ha min hokka am ɗaɓɓutuno amin momin dampino min yoɓa ɗum tamin. وترى الناس سكارى. A yiya hande ɗo mo ñamino jawdi yatime ɗo ɗaɓɓita yatimejo ha o hokkita jawdi, o yi o mayan, o hultori Allah be futkinage. وترى الناس سكارى. A yiyan yimɓe ɗo wuyki, foɗowo taba ɗo wuyki, yarowo mbal ɗo ɗaɓɓita lo'ago ha tuta ɗam ta o nasta dow reedu leddi be majam. وما هم بسكارى. Wama hum, ɓe laataki alal haqiqati dow gonga kam ɓe laataki ɓe sukaraɓe wuykuɓe. وما هم بسكارى. Na ɓe wuyki na ɗum mbal ɓe yari wonayi taba ɓe fooɗi. ولكن عذاب الله شديد. Jawmirawo wi wala ko wuykini ɓe sam, na ɗum wiwi na ɓange na ɗum e taba ɓaley feere on a fooɗi na mbal a yari na ɗume. Jawmirawo wi walakinna ajaballahi sadidum, yangada Allah on sati, ngam dedei ha min goni ɗo jotta a tawan foɗowo ɓange ɗo nder amin ɗo, goɗo feere kam o remaki fuu ko saafi a mari bo a heɓtata ngesa ɓange. Woodi mo meeɗi yigo ngesa ɓange na, ngam na laawol gotal o tokkata ha o remata ɓange ɗo bo, ko nagge yata toon, o yaha waɗa tari mako ɗiɗi. Hande to o tokki laawol ɗo o yehi ngesa, jango o tokkata toon, oɗo wartama o tokkirta toon, ngam ta laawol man ɗigga. Goɗo feere ho a wiya yego laawol ɗo ɗo yaha babal feere yayana dow tari mako. Jawmu ɓange wala laawol ngesa, ko saafi a mari a heɓtata laawol je o tokkata o yaha ngesa makko. Laabi 100 ha o tokki hande fof metta tokkugo ha mawri, a faami. Nden bo a tawan ɓe ɗo ha ɗo o wiyama oɗo fooɗa ɓange. Oɗo fooɗa ɓange a heɓatamo, se to yi bandi ko ƴama pinari ɗon ɓe pinari ɗon addule ana ɗo tamma je fawne ɓe piɗata fawne ɗo ase kanko o fooɗo o taɓa. Nden to ɓe heɓe lappi hakkombi suudu ɓe ɗo fooɗa. An muminijo moɗo jogui tasbirol dilla julurde ɗo to ɓe yima o wiya ñukkunu way nda halluɓe ɓe ɗon halluɓe wuuro may. Aɗon fooɗo o ɓange min mo yahata julurde on kalluɗo na wayta o yiyama to o yima o ɓolwan o wiya ɓe acci ko woni yeeso maɓɓe se ɓe jooɗi se fasi kare ɓe wiya wane kadi kuugal mum kañum on tan ɓe jooɗani ɓe ñukkunu kamɓe on halluɓe. Ayi ay anon kalluɗo ha jotta oɗo muminijo ɗo ya juula juravi o kalluɗo a anda abuwa ko moye dow kuugal mum ɗo mo huwata iri kuugal man pa o wiya kalluɗo. Allah andi a kalluɗo an on bu'ata, c'est tout. Na woodi fooɗoɓe ha nder amin mala ni yeccu hande mumini en dede ko jawmirawo wi dow haala dargal min bolino min wallini min ɗonno bo dow haala mayde mi yecci yimɓe bo kala goto fuu mayan kullu nafsin zaigatul mawti summa ilayna turjaun. Kala goto fuu meɗan mayde nden bo to maayi waran yeeso Allah. Mi kam probléme maayigo ɗo fuu c'est pas quand même grave comme la rétribution, on appelle ça résurrection. Ñande yimɓe yalɗirta yeeso Allah gujjo wara gujjaɗo wara nda kuje gujjaɗe nda ɗan dampara nda dampaɗo nda defowo mbal o woni yarowo nda sorowo wari foɗo tabaɗon ɗo o bo remowoki nda moɗo kasaki ha luumo ɓe waddi ñamowo jawdi yatime nda yatimejo man mallum sirowo wari nda mo asiri nda mo yoɓi asirana ɗum fiyowo caca wari sorowo. Yawma hum barizun. Ñande man ɓe wurtan wala mo wurtata mallum. La yakfa ala Allahi minhum shay. Wala ko ñukkorto Allah ha nder kuuɗe ma ko petel ta tamma ngam a huwi nder ñibre Allah yi ay. Ya'lamu ka'inatal ayuni. Be ɗume feere. Wa ma tukfi sudur. Ko a lardi be gite ma ma to laati ɗum giɗɗe jamba on a lardi goɗɗo jawmirawo andi sakko ma ko ɓernde ma suuɗi. Wallahu yaqdi bil haqq. Ñande darngal Allah hitiran be gonga nakkita corruption wala kita appel wala kita hande ɗo disqualification. Wallahu yaqdi bil haqq. Jawmirawo ɗo hitira be gonga ñande darngal o sendiran gonga be fewre wala hande ɗo talakajo wala ɗo. Wallahu yaqdi bil haqq. Jawmirawo ɗo hitira be gonga wala oɗo ɗo lamɗo wala o suka mako wala oɗo ɗo jawmu andal wala oɗo ɗo bo hande ɗo pokorajo. Wallahu yaqdi bil haqq. Jawmirawo ɗo hitira be gonga wala ko yalimo be juutugo darnde ma wala ko yalima be ɗum. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah joni jeyaɓe ma ko useni to on ɗo nder maɓɓe piɗɗe noppi mon on keɗano Allah mon. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah joni mo nuɗɗini Allah nuɗɗini alqur'ani o wi a heɗito ko Allah wolwi nder qur'anu an woni. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah joni jeyaɓe ma ko ɓe ɗo nuɗɗini ñalomare darngal ɗo o wi on keɗo kubaru darngal man daga duye. Istajibu lillahi. Ngam majum kala muminijo mo jawmirawo joniri inde nde pat jawmirawo wi o jaabo noddandu jawmirawo to ladan setini. Istajibu lillahi. Jaabe noddandu jawmirawo to ladan setini ɓe ɗo juula juura wonu nder yahoɓe juulurde ta wonu nder yahoɓe bar. Istajibu lillahi. Jaabe noddandu jawmirawo to suumay dari on wona nder muñiɓe ɗon ka Allah yoɓan mon be wendu annabi. Istajibu lillahi. Jaabe noddandu jawmirawo to on woodi bawɗe hokkugo jakka to jakka man nangi mon hokke hokketeɓe ta. Istajibu lillahi. Jaabe noddandu jawmirawo to a woodi jawdi ko yaratama hijju annabijo ƴonima ya. Walirrasuli iza da'akum. Allah ɓe nulaɗo mum to ƴonima ha lawol gonga ɗo a tokka Allah a tokka nulaɗo mum aya. Lima yuhyikum. Ey ko Allah yeɗinima ha dow duya ɗo kanko yeɗinima nder reedu dada o tanmi yeɗingo ma. Wa'lamu anna Allah. Ando Allah seniɗo mo ɓili asama we'iti leddi umri mboɗenga haɗi hallede. Wa'lamu anna Allah. On anda Allah seniɗo mo jippini qur'anu haɗi amin hande lawol majje waddani amin annora. Wa'lamu anna Allah. On ando Allah seniɗo mo huɓɓi yite ñiɓi aljanna ɗo jawmirawo. Wa'lamu anna Allah. On ando Allah seniɗo mo ɗo umra amin mboɗenga haɗi amin hallende ɗo. Yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Allah ɗo wanca hakkunde ɓi adama be ɓernde mum o andi ko a numata to a ɗanima o andi ko a hoyɗata. Yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Allah ɗo wanca hakkunde ɓi adama be ɓernde muɗum ko a ɗo wolwa Allah ɗo nana ko a ɗo ɗani hoyɗa Allah ɗo yiya. Wa annahum ilayhi tusharun. Nden bo ɓe pat ñalowmare dangal ɓe tanmi waddego yeeso Allah. Allah waddan rewɓe o wadda worɓe siraran ɓe ɗo dari. Wa annahum ilayhi tusharun. Ñalowmare darngal Allah tanmi waddugo ɓe o waddan modiɓɓe o wadda fukoraɓe mum ɓe pat ɓe dara to gonga wi'aka haala wala. Wattaqu. Jawmirawo wi kule ɗume ma la fitnatan. En irin fitina ɗume ma la tusibanna allazina e en zalamu minkum kassa. Allah wi on wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. O wi useni on hula fitina tammay heɓgo toñoɓe tan ngam fitina feere ɗon mo toñi feere a yi to aɗo dari kombi haɓoɓe to goɗɗo feere ɓe faɗɗi ɗum noosi to bu'e ma ko ɓurti meman limse ma na a yi to a darayno toon mematama to ɓe yuwi goɗo laaɓi to yiyam fuufi nastan maggite na a yi a toñama to ha duniya ɗo bo en hula fitina irin nga. Nga haɗata dow toñiɓe tan. Irin fitina ɗume? Fitnatan. Irin fitina ɗume mala goni? La tusibanna allazina zalamu minkum kasa. To irin fitina man ɗon jotta aɗo woodi jeenowo kastaɗo ha nder saare ma, ɓinguel ma ñuufi ba jotta fu oɗo babal talla, oɗo rondi kosay na a famina, nden bo o reedi oɗo yaha mbara ɓikkon man. A andi dada man wi ɗo joɗaga ɓinguel reedi ndikka ɓe rufa reedu haala ɗo to wurti kap toroɓe waran ho hakkuje maɓɓe sikena se ɓe ronda ɓinguel ɓe yara gawbela, ɓe yaha ɓe wiya ɓe ɗaɓiɗa infirmière feere ɓe viccitina, ɓe wiya: comme vous voyez, la fille a un problème vraiment, ce qui a dépassé, il faut que vous cherchiez à négocier le problème, il faut, on vous mouille la gorge, chef, on va vous mouiller la gorge, mais la fille est grosse.